Donc, ad tizmirem ad tetebɛem, ad teẓrem d acu i d-iḍerrun. Nniɣ-awen ad d-nuɣal ɣef temsalt-akini n ṛṛḥil n Denis Lavagne, n ṛṛḥil n Bambuṭ, atan yestenya di l'USMA, Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, donc, netta diɣen yestenya s Ṛebbi. Llan wiyiḍ iruḥen ɣaben acḥal aya ur d-banen ara, llan wid qqaren imahat ad ruḥen, llan wiyiḍ nnan ad d-uɣalen, imahat ad d-uɣalen. Ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi Azwaw, Racid Azwaw, yiwen n l'actionnaire n la JSK, i d-yewwin ɣef le conseil d'administration i yexdem netta d imeddukal-is n les actionnaires, 11 les actionnaires sur 15, ass n 21 meɣres iɛeddan. Ad d-nawi acu ɣef akka, acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-nsen. Aṭas i ten-yettkritikin ɣef waya, nnan-asen tura ma yella d kunwi d conseil d'administration, hatu burhanukum akken qqaren. Ma yella mačči d kunwi, ǧǧut wid yellan tura ad kemmlen leqdic-nsen i lweqt ideg tama-nsen la direction n la JSK n Crif Mellal mazal-itt tettkemmil tqeddec akken tebɣa. D acu kan, leqdic-ines kritikin-t, aṭas i t-yettkritikин tura, mačči kan zik. Acuɣef? Axaṭer aṭas yimyuraren i iruḥen. U diɣenni iruḥ Denis Lavagne, pour les supporters de la JSK qqaren belli ayakini c'est de l'instabilité, mačči akka i tt-nenwa, mačči d ayen i yewɛed Crif Mellal asmi d-yewweḍ. Donc iruḥ Denis Lavagne diɣenni, quand même, c'est un entraîneur iḥemmlen di la JSK, imyuraren ḥemmlen-t s waṭas, ami ssawalen-as Cacnaq. Donc, d leɛǧeb amek i d-iḍra wayakini, acuɣef i d-iḍra lxilaf-akini, dɣa ɣef kac ḥaǧa kan akka ad tessiweḍ ɣer lmuḥal, ar umfaraq. Donc, yella-d wayakini, yella-d wawal fell-as, tineggura-yakini aṭas i ttkritikин ɣef wayakini, u diɣenni ttkritikин ɣef la qualité les joueurs i d-wwin diɣenni di les équipes timecṭaḥ ur ttwassnen ara, neɣ anta di les divisions inférieures, lweqt ideg les supporters n la JSK ḥwaǧen imyuraren ifazen, akka tettawi CRB, akka tettawi l'USMA, tettxeyyiḍ imyuraren i d-yufraren un peu partout di le championnat. S'il faut mettre la main à la poche, bac ad txellṣeḍ les joueurs, ilaq ad ten-txellṣeḍ. Mačči ad tformiḍ, umbeɛd ad ruḥen, aseggas ad ruḥen. Donc, kkaten deg wayakini, llan wiyaḍ qqaren-ak non, la direction txeddem ccɣel-is, tessen d acu i txeddem, voilà, donc, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi ɣef, kif s-qqaren, asleɣmay-agi ajdid, Sṭembuli. Est-ce que iwulem la JSK? Yestenya, qqaren yestenya pour 2 ans. Est-ce que iwulem la JSK? Aṭas i d-yekkaten, qqaren-ak xas yexdem i l'Olympique de Marseille, xas akkenni l'équipe réserve, apparemment, yurar i trebbuyaɛ, les centres de formation di Fransa, meɛna qqaren Sṭembuli, acḥal, waḥed n 11 n sna, 10 snin, 9 snin, 10 snin, neɣ 11 n sna yakini, ur yunṭrin ara une équipe, est-ce que iwulem i la JSK bac ad tt-yunṭrini? D waki d les critiques i xeddmen i la JSK. De toute façon, ayakini, bla ccek, ad d-tjaweb fell-as la direction n la JSK i taggara n championnat-yaki, xas ifuk iḍelli, mazal un match en retard gar la JSK d Skikda ass n 28, akini, ass n 28 ɣuct akini. Umbeɛd, ass n 29, ad d-tili une conférence de presse. D acu ara d-tini la direction n la JSK, d acu ara steqsin ineɣmasen? Nekkni, d acu ara wen-d-iniɣ, nekk ur ttruḥuɣ ara acḥal ayakini, ttḥadareɣ iman-iw. Sur plusieurs plans, surtout le Covid, le Covid ma yeṭṭef-aɣ nekkni s imɣaren, meqqar axir. Donc, ttḥadareɣ iman-iw, u diɣen ur ttkellifeɣ ara iman-iw les conférences de presse. Amer lebɣi l'information, c'est au quotidien, mačči ma tewweḍ-d une conférence de presse. Voilà. D wakini akk.